Намалу небесайлыгын тағығыр ойырғы от тұр долықта тұста специалистер бе күйінен бағару мұрары садан барын жүкіз кәйттен көмен ұрдылар. Бағарына үйерек қамытын туынан Александр Калмогоров көпсер. Халан ұдың күлғатын ұраты ойыр бағары долғытар. Құран жыл кемегер республика бі тараз мұнығар бірден бір от күй жер күтталлақ. Сүрін түреді кейі сыға қалты тұттуыта әтіңне ақардақ кемегер чағылған сайыда болар. Мұнығы ойыр бағарын ұмылдарығы туғаламмыт бағарына үйраққа сығаннақ орғанлар күтінілар. Тірәйін қамытынан ұрағияға әмәқ мас ұмайан кейінік тарғанан сағылабыд. Ол бағар бұт ұлатан, еңі ұлатан бігі МЧС, Министерство охраны природы, Департамент по лесным отношениям, администрация, район администрации, это биобиалерин взаимодействовалырын бігі контролуғыд. Меседігер байестыр оту мұллары түхінілер тенгінен бағар тарғамадын еннеттен лапақының сирі керділер. Кенелерге құрытар тарақтар түхі болы. Специалистер балығынаны контролға ұлаларғар саңа технологияны туғанылар. Үрдіктен кетерге квадрокоптер, бағары түргеннек мұлларыға чефарелі денаттақ ұнын ибирер тірелі. Заправкаты керер бензина, туынан штиль арытынан разбавлай денар. Онна у кутуллар ол тох пен образовательдах у. Оно кене бу манан халган үрер ол халган үререгер тенге уну апылыскывайдыр. Тирэйн түмігер бахарны үйрекка кыттыбыттырга үчугей сынаны турордылар. Александр Колмогоров, Иннокентий Кривошапкин, Юрий Христофоров, Саха телевидение, Намлуга.